ōku rā whakaaro, ki a koe te rau o te kōtuku, Tīmoti Mōrehu te hauhau, hoki wairua mai rā, hoki wairua mai rā, hoki wairua mai rā! Tērā te kōtuhi, auahi ana i te riwha. Auahi ana i te riwha. Tērā te kōtuhi, auahi ana i te riwha. Auahi ana i te riwha. Tērā te kōtuhi, auahi ana i te riwha. Auahi ana i te riwha. Ki Pouara. Ki Pouara. Te titiro. Ki te take o Tataramea. Te pā. Te pā. Takoto rā koe. Aha. Atu ki te puia. Kātahi. E te wairua mai. Ka pari. Karangaranga. Oh, Taharoa. Tērā i a te taiohu i taniwha, piki tūpiki rere ngaru noa. Tumu te hau au e! Nō tawahu e Kotakai! Ki tua o Kāi, ko kiri atu rā i te waka o Te Arawa, tama te kapua e! Ariki nekeneke! Hora horahia, hora horahia, Whatoroirangi te tohunga, Tūwharetoa te tangata, Ko te hau kei te ariki e mihi atu nei, Tau ana e! The takeover has begun. What is it that makes a Husqvarna? It's not the generations of wisdom or the craftsmanship. It's the clever thinking. Like this bonus combi card available with all lawn tractor rider and zero turn models. That's what makes a Husqvarna. Only available at authorized Husqvarna servicing dealers. Start watching the best of online TV with Lightbox through Spark. Start watching your favourite shows back to back to back. And if you've got Spark home broadband, you'll get six months for just half price. Only from spark.co.nz slash lightbox offer. Coming in December, Ragamuffin for the first time in Auckland. One day, two stages, featuring UB40. Ice Cube. Just waking up in the morning, gotta thank God. Cypress Hill. Chronics. Etana, and much more. Tickets on sale now at ticketmaster.co.nz. Tōku whenua. Tōku manawa. Tākiri te ata, tōku whenua, taurikura. Tākuki hanga te manawa, kōura te taukainga. Nō te rā nei whakapuakitia ai te rīpoata arotake motuhake mō te mahinga ngahere, nā runga i te whakatau e kī ana koinei te rāngai mahi mōrearea rawa i Aotearoa nei e aituahia ai te kaimahi. Mō tēnei take me ētahi atu kaupapa o te rā, mātakitaki mai hei te haurua i te rima. Kia ora. Kei a koe te reo. Tēnā koe. Kua tūwhera ngā karahipi panoni mahi a Akona a Aotearoa. Mēnā e matatau ana koe i te reo, ki te hiahia whakaako tamariki hoki, kei te hiahia mātou i a koe. Ka utua e ngā karahipi nei te katoa o ō utu akoranga. Ka whiwhi hoki i te 30,000 tāra mō ia tau e ako ana koe. Kia tono mai ināianei. Haere ki teachnz.govt.nz. He herenga anō. Start watching the best of online TV with Lightbox through Spark. Start watching your favourite shows back to back to back. And if you've got Spark home broadband, you'll get six months for just half price. Only from spark.co.nz slash lightbox offer. Hei ki te whakawhiua maraia! Ka ihi ngā kōiwi o Ngātoroirangi i ngā toka o Wīkōraka! O Tawera te kī! O Takanga te kupu! Ki te Ikawa ake! te Ruapahopo karakia! Takoto ki raro, tanawato te toa! Tahi ka nui toru ka wha! Ka mātai atu i te matarehua! He ope taua! He taua! He ope whakatamarewa! Ko te waka taua te mate! Aua te ika tahue! Hei papa i te whatiti, hika hika te ahi, harapu i te rangi! Tū ana te whenua! He pae niwaniwa, hei raru tuake!